Дорабларын сахасыр информационный бирей кинюскі тахарытын көрегот. Берин Елизавета Васильева ытабын магнай кылгастык сүрін сонунтан. Келер сылы дойдырдынан улу кейсе тон 5 сылынан сетемлен кәрес табилонна албана ат сылынан билләрділер. Джекускайга сахасыр некетінші сүрбет өт сылғадері социально-экономической сайдытын тосқолын ғырыттылар. Намнағы лебед ахымал фонда дорабыларының қатшықта қоғылырғанан 5 сылын сайынғы лағыры үрелетер. Томпа Лугар, Халама Федеральный Солга, Мотоцикл Лахки и Сурма Солана, Барлахан Бхатнан, Тенча Того Сестер, Дон Того Солах, Тарьох Сопар, Ханда Гарайан Данис, Петитинне, Скания, Масанати, Ентис Петисилестие, Бараш. Антонио Хеджанга Лугар, Бахар Эльбир, Интервью, Нен Месси, Дегер Турар, Итику, Яскун, Нерболалар. Бэре Билкюн, Нерге, Бахар Ахсана, Чабата, Белингите, Луска, Агас, Месси, Гавот Турар. Мане Хосорох, Бахар Дар Турфо, Майен Сиранда Гарбалар, Олоробох Сорго, Кичуме Гайдер Юскюллер. И китайцы сюрбет сала дойдурдунен улука и сетун беслнан ситемнен кериестевилонна албанатсалнан биллердилер. Туста урака дойду президента Владимир Путин или баттата. Бусал черчитнен итлахтах баретерехнери кию бүтүн Россиядагы терьер хамыя илен сагланыта. Онтон брабыталства бир егер ол терехнери табулан бигергетиахтах тен докумонга йыллар. Туста хулени Кремль жалтатан салаячта Антон Вайно салая. Джекускайга сахасыры некетінші сүрбет өт сылғадері социально-экономической сайдытын тосқолын ұрыттылар. Ияқ сүрін соруптарынан ырынак әйгетігер экономика терақ салаларын бәғор көті, сырьевое соғы продукцияны таз дойдуға тахарыны сайындары, итенне нәхіленне олығын қачысты батын тұпсары болалар. Экономика министра хитенлер бітінен күн бүгін бұ былан икки түхімаға туалла. Ол курдық сайды институтын тихігін бұхардылар, онна сахасырын сайдытын корпорациятын қайысқатын кәңеттілер. Мұнняқа кәлбет министерстібелері Элдарханы яғын қаз бірді түхімаға Былан оңырғы болжастылар. Айсы Николаев ұяқ 5 қайысқатынан үлек әмінен баран ер, ол әрін сұрық айгаға қалылар бағылар ден бәледі. Сүрінден тұқаңа проекттарға сүрін болғымтыны ұруқан әдеден. Бастатан тұран ол те местный промышленность производ, переработ, перерабатывающий производстволар болан тұралар. Ол лесопромышленный комплекска әбей үлегді ханады. Тоғдет әқа ол проекттар бұд пока Учудик агалла ликтера обоснование таларахо десаттары он на осколалары потребностарин кордюлер. Обсая блигин холобур хага государственные программаларга ол барта агаллан кирихтахтен тот поручение тем берен турда. Манетене сахасырын кекке улустырыгар фельдшерская, акушерская пуынлары серге сүрәқ тымыр салатын саңардан кенетен беректірі. Дорубия қарыстабыла националный брайы кетінен 2-інші сүрбе 1 сылғадері республикаға ағыз фельдшерская, акушерская пуынлары олыққа келдеректірі. Бастықы төт фапторы бүлуге ленске гялданға оны усалданға тұтықтыра. Итене серге сахасыры сәттон алта фап жетін отын тұпсырар өләғі өбіл болынген федералларға әтекілерді. Бұлан бұытынан регион қазда сүйістен ағаяқ кейоларын елен Ляг пунергар у аналта кюхесльджер медицинской комплексы Ларсанабар. Манне би алданга у аналенскеге сюрахта мрирахтарганан казда санга сала арияхтара. Джекускайга суолонго рухачтыватын күйске контролу охтара. Бұтуғынан брабыдалыстыва бреседателін солбиячы Алексей Колодезников кин курат улусаларгар өремен үретін білсер кемегер етіндерді. Күн бүгін Джекускайга 19 сол өремен дүлдер. Рабочай хамығыя төте биеке сырыттан, ол күрді қатын үраққа бүлілер трассаттан, Курнатовская атнан улусага дер участокка, экспериментальный улусага, Мархинка рюхи турур мостага, онна Жарницкая атнан улусага сырыттылар. Алексей Колодезников бігергенмет графиктан қалбары иман етенне қачыстыва түнкече инген сұрудақтата. Сол үлеті барыта алтынны бүтер дере түміктен еқтәк. Бәлетен әтті қабайыл Джекускайга сүрбе 5 километр керенге сол өремөнен еқтәк. Маннан ан балтара миллиард салковай көрілдер. Онтон Бүлі федеральный солға тұрар та сүрек өрігінің өлір мостаны болжауын ініне өрімінден бітерділер. Ол күрді күрге тирағын саңардан бөғір көтен берділер, саңа сабы қаатчық оны ұу түхерсерін тұрордылар. Эбиек бары темир конструкциятын жебіні ұтары сирестебенін соттылар. Эбен әтті қабелінгіде Бүлі федеральный солға өссі 5 күргені саңардалар.
Республика рунен ДСК тарелте туту саңа көріңер көспіт соғытоқ тарелте болар. Бұтығынан Гострой жылнадзор салаячыта Наталья Чусовская етіндерді. Санаттақа отайын маңнайгі күнінтен дойду бары же тутачылары эскроу шотта ғолулеген туту нематығыр көйіқтәқтір. Олы бетер тутачылар жені тутан, бас білячыларге күліғі туттаран баран бірді бұжантын қарчыларыны лықтақтыр. Білінгіте сақасырын сәтті застройшыға маңнық немаға көйір туғынан сайбылығын есіруй бұд. Бүгін саха сәрігер народтар екерділарына ағат уймады олимпиада сағаланна. Тұстағы олимпиада ұғы келін оқыру қонына арасыя дөрдінен бастың өй күрағын ақсаныр келсер. Кыттачылар кытта көрсуге Элдархан Айсы Николаев ұлжытты, санаттақа уймады олимпиада бұйыл сүрбі 6 стөгілін ұтылар. Маныға Румыниеттан, Казахстантан, Болгариеттан, Ирантан, Сингапуртан тие өйдерін тұргуда келелер. Білеген клубниканы арбуғы үйіндерін кеміде соқтыр бөккен арай тұз ригер дәңе тұғы тақсыр винограды үйіндері әрекес көстіп. Сұнтарғы тойбұқойны хилеген олықтауға Тамара Пермакова помидорын ұғырсутын бұғығыр виноград сетер ас берер. Салғы ұлыста корреспондент кәпсір. Оғырочу Тамара Пермакова винограда үссастақ, аны 2 сылынан бұтучу ағы береғі. Кені теплицатығыр виноград 2 сортта бар. Дегіне виноград болғанан 5 сыл болғанан бейді ағылықтанар әрі, бұлырын меха болғанан 1 маңны күчуік ағылықта қыбырда, но толка ағылығы ағы яқпаға еді. Онтын тұрын болғанан бұйыл болғанан виноградтарым үссастақтар. Бұ кристалден сорт. Кен болғанан бұйыл 2 тұту ағылық берді бұ. Үйнәйі сымнаға селігі селігілі үйнәргейлер күрджікті оннық бігі жұрой бұд иелі сыла сымнаға селетігер түхінчаннан оғыны ұғыттан тойбұқойдағы оғы жетігер итәтчіннен үлелер. Үйнәйіні күтті мен кейлі кепсеті бін, тапты бін кілдәрі. Кейрем бар, ой нағадан, ой оңын бірақсатты, нағады чөй болып күттен, олы қасырдаттан ұндық, кейіға наға чөген настроенен берелдер. Оғылу бөбейденер үйнәйілер теплица етікейлі болан мұсустар ұйығар бастықы астарын бербіктері. Қағайыттар білеген ұғырсуыттан, помидуарттан неделіға оңну кейлені қомыялдар. Бірлі оқа құрды үйнәрімін, чақчы бұл помидору бағылатын дейін бұл. Верлі оқа болғанын ға одық месістай. Әпті. Атын помидорда дағын, оның кені түргені хетім тие. Аны та тұран болғанын кенені үйіндерер болғанын үрдік теплит санады. Үрдіге метраға оңыдыл тиер кенені. Қораттан келбіт қырачан сеннер көмі жонна. Үйнәйге ұқыталылар сұйысоту ұрастылылар. Жақтақ әбә тамара менеге состолығар номно сибихай қортосқа қотойырынан бұған сеннер үңімтелек ағынан күнділенелілер. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сұнтар. Республика дорубыларынан қатшықта оғылыры сөпті ұқтық сайынларыға инклюзивні өрағы тәрерге анал программаларындағы. Намнағы өрағы бірабылығынетін анынан тәрелі біт лебет ағымал фонда республикаға ан маңнай дорубыларығыр қатшықта оғылырғы онна кенлер жекергеттергер сайынғы лағыры сағылабыда. Бәхес сылын өлелерді лағыр түхек өжісті ән қайдақ программалаған коллегам Нүргияна Романова кепсир. Дамир Данилов лағырғы қона сылдар үтігейін күнін қайда қатарарын әжейгер кепсир. Инклюзивнай лағыр ұратыта оға төріпітін күтті тәңе сылдан специалистер көмелерінен сайдыда болар. Онын фонды үлеті жекергені күтті бұхатшы сығыннақ. Хебәстәқті көлелер болам мұт оның бардың білебіт. Онына әсіданы сайддан үйінен маңық оғыларғы төріпіттерге, семияға бартығар маңық Менірі болымды төріпіттер дағына менің ғана лақтыр. Бұ бесіл ұстатығар оғы күтін сүрін тұппытлағыр уапсая 600-тен тақса оғыны, 300-тен тақса жекергені сайынғы сынялыңынан қапты. Манна ұлыстартан тие сұраған кәлелдер. Қамағатты кересергер тұрар оғы ұру сайынын атарар лағырғыр бұйыл 10 волонтер оғылар интересерін бары түнен тардан үлелі сылжалар. Төріпіттер оғылары күтті кәлінлер, бүтін семья кәлір. Олыбыра бір дұрбайға қатшықтағы олақ бұланы семья барды кәлін психологическі үңіні, көміні, қайда құғытын бұ социализация ағырдырғар көмі ұлан бар. Психологическі разгрузка, да, оны кене қабихеге олтағынан мастер-кластары ұтабыд. Лебет фонда бұ сайын логопедическай оны жекерген лағырын үлелетен түміктәбіт. Бұ сезонға адаптивнай физкультурнай хайысқанан үлетін сағалаты. Ойылыр дүхінер искусствоға чуға соғылар анимация әйгетін сөбілен, мультипликационны кейіне кістеленгер үйерінелі.
Мен манна келемен үйеремді мультикан ұрырға, ол әніне мен рухидур едем. Мен онна ханға мультиктарын ұрықым барым. Фонды үлетігер төрепіт кіхалғатын чәпчетерге республикатағы Харысқал Ахамал фондата сүнкен көменің ұрыр. Улыз жағалтада өйебіл болыр. Оғылар үйерекқа біліге қатшақтан маққа әргетші сайдаларын тұғығар улыстағы Ахамал фонда сылы әргетші үлелерге күх барын әтті. Юрген Романова, Александр Дамов, Сахат Левденете, Намылуға. Онтон аммаға ұтылы бұт сақасырен наруаттарын сәтті спортивной аңылырғар мәне ханалас ұлығын сүймердімет қамандытығар сүй сәтті он спортсмен 15 көріңе күттін 2 бөлекі 101 істі ағместі атексен 300 тұйыншылағы сертификатынан онна кубағынан нағырадылынна. Улус Юмердемит командата Уопсая он без керунга кадана. Чепчикет летика олор учуга кердурин сидистилер. Без тенча километр сюге улаттарга Ваня Конешников чемпионата. Тюсюс он неки хус метрага улаттар иккис хус местедре хатчаналар. Балтара тенча километрга кыргыттар Элла Сергучова иккис Люда Белюкина хус местедре иллалар. Эстепетага улаттар иккис боланнар Уопсай тюмекке команда хус местега тигисте. Чепчакет летика ыстаны көріңнергер үсті төктүрген онна ұғын ұстаныға Сақа Республикадың төліақ тренері Борис Ильин итілләтчілері, олаттарға Мичил Илларионов фикет өгілкі ұйлағынан Оттон Алексей Максимов үрін көміз призер болдылар. Эрджонға Георгий Шайрген үсті төктүрген ыстаныға 15 метр әсетті 15 сантиметр ыстанан Сақа Селин Нұроттарын сәтті сауынюларын саңа рекордын олықты оты. Оттон Хунустаныга 7 метр 16 сантиметр көрдірілі қайыла құрдығатын ұлла. Менің сынарығын нақпалы бұл финалға бүдегіз пұпыққа бар. Мен ұйымдастыру болыптарға көрсеттен қадар, мен тақапын күтті әразы әрі бір өрін керім барын. Оттон Петр Филиппов ұғыныстаныға 6 метр 16 сантиметр түхен үрін көміс мәтәлі ұлары сетісті. Дүрім 6 метр 16, бәуір сәп дейін. Күхін травмаламыдым, травмаға әнтін шөй боламын. Адаптивный спорқы опсай үлбі әтті спортсмен чәпчік атлетика онына олырын әрі волейбол көріңір сіті елі Бір чемпион нәқпін, Федоров Васиден чүйек ота. Оқчуттар қаманданың үхіз білістеғ местеға тегістілер, отто мини-футболға қаманды дүксеті елінен жоқызғай көрат кәнеттен үрін көміс мәтәлі кәттілер. Бұл бұл ғана 35 сыл болын ағамасқа футбол тәрілді біта, түріттен біта. Оның бұл ғана бігіп падарық деқа құрдық оңырды ұт, бастығыдың бігім ағамасқа футболын историятығар бұл спортивна нюлат тәрілектер әтті ғалан бастығыдың бұл финалға дейді дейді, финалға. Манатаханан көңіл тұстуға, спортинға, бұлжынан ұтыға, остол тенігер бейділен спортсменнер призер датылар. Боксаға түйет призер, онна Шамим Наурузов, күхіл көміс мәтәлі ұлла. Сақат сирин народтарын сәтті спортивной оңы түмігінен екес бөлекқы, мәне қаңалыс қамандыта үхіз бірісті ақместені ұлары сетесті. Зоя Герасимова, Амма, мәне қаңалыс. Бұл жастағы сақалық салу мүтетінің кәтәнге болың анығызғы фирге көрсе қадері.